Pa'-napa'a ka'dinto, manabi ampon èdhâsarè dengan kaimanan, èpanongko' ka iman, ka'dinto aman. Èyatorè panjhennengngan, dhâddhiyâ napa'a bisaos èyatorè, kor tongko'aghi ka iman. Èyatorè ajunan, andi' arta bânnya' enga' napa'a bhâi, èyatorè, tongko'aghi ka iman. Alèma enga' napa'a bhâi, èyatorè, kor tongko'aghi ka iman. Sè bhâbhâjâ ka'dinto, manabi abâ' andi' kalebbiyân sasuwatu ta' ètongko'aghi ka iman, bhâbhâjâ. Andi' arta ta' ètongko'aghi ka iman, ètongko'aghi ka napso, wo, bhâbhâjâ. Andi' pangkat ta' ètongko'aghi ka iman, tongko'aghi ka hawa napsona, bhâbhâjâ. Bahkan èlmo sakalipun, èlmo sakalipun, mon pas ta' ètongko'aghi ka kaimanan, wo, ta' kèra nyambi semma' ka Allah nèka. Pastè nyambi jhâu. Ta' kèra nyambi ommaddhâ kaangghuy tamba lembu' atèna, pastè nyambi tamba kasar. Makana sè bâk tè-ngatè jhughân, ghi. Ketika abâ' hadir ka majelis èlmo, ma'-man palèmanna abâ' acora' tamba angas, tamba ngoso'an. Berarti bâdâ sè sala è majelis ghânèka. Bâdâ sè sala è majelis ghânèka. Ketika abâ' sering ikut kajian, ma' abâ' ma' acora' tambâ'â sombong masè. Bânnè tamba rendah hati. Bânnè tamba tako' ka Allah. Bânnè tamba nèser ka tan-tarètan, berarti bâdâ sè sala è majelis ghânèka. Makana ghi' bâng-sèbâng samèya. Ko'-tako' jhughân manabi soal ka'dinto. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Ketua Takmir Masjid Bani Hasan, sareng sè molja Ki Haji Ahmad Jauhari. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Sekretaris Takmir Masjid Bani Hasan, sareng sè molja Haji Syamsul Arifin. Tor sadhâjâ para pengurus takmir Tormas Masjid Bani Hasan, sadhâjâ para jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ètakdir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy bisa asholat berjamaah neng sobbhu sa'at samangkèn ka'dinto, sè nandhâ'aghi bahwa Allah ka'dinto sayang dâ' ka kita. Sè nandhâ'aghi bahwa Allah ka'dinto terro arèng-parèngnga kasaèyan dâ' bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Saèngghâna bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ ètakdir akon lalakon sè saè, ètakdir kaangghuy tettep koko kaimananna, abhâktè nyembhâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ'â kaimanan kita ka'dinto tettebbhâ koko, kaimanan dhân kaulâ ajunan sadhâjâ dhâddhiyâ kaimanan sè terros nyaressep dâ' ka atè, bisa èbhâkta sampè' matè ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalatullahi wa salamuhu, samoghâ'â tettebbhâ kaator dâ' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon berjuang kaangghuy mentauhidkan ommat ka'dinto, sè ampon berjuang menegakkan tauhid keimanan selama bâdâ neng è Mekkah, demi semata-mata menjamin ommatnya kaangghuy bisa maso' dâlem ridho Allah, dâlem sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè samè molja, ca'èpon ator sè sabellunna ka'dinto, bahwa keimanan sè bâdâ neng è abâ' ka'dinto kodhu terros èjâgâ. Karna abâ' ètuntut beriman bânnè pèra' sabulân, bânnè pèra' sataon, bânnè pèra' 10 taon. Tapè ètuntut beriman sampè' matè ka'dinto. Sampè' matè. Mèla dâri ka'dinto kodhu terros èjâgâ, karna bâdâ pan-saponapan hal sè bisa mapeggâ' keimananna abâ'. Bâdâ pan-saponapan hal sè bisa ka'dinto mabhâttal keimananna abâ'. Makana kodhu terros jâgâ kalabân èlmo, terros jâgâ kalabân sambhungan sè mapan dâ' ka rèng-orèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros terrang, pa'-napa'a ka'dinto, manabi ampon èdhâsarè dengan keimanan, èpanongko' ka iman, ka'dinto aman. Èyatorè panjhennengngan, dhâddhiyâ napa'a bisaos èyatorè, kor tongko'aghi ka iman. Èyatorè ajunan, andi' arta bânnya' enga' napa'a bhâi, èyatorè, tongko'aghi ka iman. Alèma enga' napa'a bhâi, èyatorè, kor tongko'aghi ka iman. Sè bhâbhâjâ ka'dinto, manabi abâ' andi' kalebbiyân sasuwatu ta' ètongko'aghi ka iman, bhâbhâjâ nè. Andi' arta ta' ètongko'aghi ka iman, ètongko'aghi ka napso, wo, bhâbhâjâ. Andi' pangkat ta' ètongko'aghi ka iman, tongko'aghi ka hawa napsona, bhâbhâjâ. Bahkan èlmo sakalipun, èlmo sakalipun, mon pas ta' ètongko'aghi ka kaimanan, oh, ta' kèra nyambi semma' ka Allah nèka. Pastè nyambi jhâu. Ta' kèra nyambi ommaddhâ kaangghuy tamba lembu' atèna, pastè nyambi tamba kasar. Makana sè bâk tè-ngatè jhughân, ghi. Ketika abâ' hadir ka majelis èlmo, ma'-man palèmanna abâ' acora' tamba angas, tamba moso'an. Berarti bâdâ sè sala è majelis ghânèka. Bâdâ sè sala è majelis ghânèka. Ketika abâ' sering ikut kajian, ma' abâ' ma' acora' tambâ'â sombong masè. Bânnè tamba rendah hati. Bânnè tamba tako' ka Allah. Bânnè tamba nèser ka tan-tarètan, berarti bâdâ sè sala è majelis ghânèka. Makana ghi' bâng-sèbâng samèya. Bâk ko'-tako' jhughân manabi soal ka'dinto. Makana dhân kaulâ, kadhâng bâdâ orèng matabâr kaangghuy mendirikan ka'dinto, mendirikan ka'dinto, mendirikan ka'dinto. Tako' dhân kaulâ. Tako'na napa? Tako' abâ' ta' bisa ngèbâ rèng-orèng paju ka Allah. Mon pèra' sè aghâbâyâ lembaga, ghâllu, na, ghâllu. Mungkin bâdâ orèng sè soghi, saompama, baik orèngnga jhât peduli ka aghâma. Ayo, torè, Zat. Torè, jâgâ, jâgâ. Masalana sè ngèssè'ana atèna orèng, sè ngèbâ'â rèd-morèd, sè ngèbâ'â jhâma'ah kaangghuy paju ka Allah, ghânèka PR besarra kan sè pangasuna. Boh, dhek-jeddhegghân atè, bânnè nyaman. Èrèken nyaman bânnya' jhâma'ah, bânnè nyaman. Ta' mon jhâma'ah, bilâ nyeddhâ-nyeddhâ. Sè andi' jhâma'ah, kèr-pèkkèran, paju enjâ' jhâma'ah ka Allah. Kadhâng sè abâ' dhibi' ghi' engko' paju enjâ' ka Allah. Anèka kadhâng sèma ka abâ' ka'dinto. Bârâmma ya, bârâmma ya. Ka'dinto tako'è, tako'è ka abâ'. Ta' onèng panjhennengngan mè' sobung tako'na sakalè, ta' onèng nèka. Kèng dhân kaulâ dhibi' dhek-jeddhegghân. Ketika bâdâ orèng pas matabâr nèka-nèka fasilitas nèka, duh. Nèka parlo istihara ekstra, ya, gitu. Untuk melanjutkan napa bhâghus napa enten. Walaupun ka'dinto jhât kalakowan bhâghus. Abâli ka sè ghi' bhuru kodhu ètongko'aghi ka iman. Karna manabi soal kasoghiyân, soal arta, rèng kafir bâdâ jhughân sè soghi. Soal pangkat, rèng kafir èparèngè pangkat jhughân sareng Allah. Soal èlmo, bânnya' tekka' rèng kafir sè andi' èlmo. Afal Qur'an, bâdâ sè afal Qur'an. Afal hadis, bâdâ sè afal hadis. È ka'emma perbidâ'ânna? Nah, nèka perbidâ'ânna è kanto. Neng è sambhungan, neng è kaimanan, ka'emma nyambhungnga. Nyambhung ka Allah, napa ka mosona Allah? Kan saka'dinto dhâggi' sambhunganna. Ketika nyambhungnga ka Allah, pastè ngèbâ molja. Sampèyan andi' kajhunilan saktè, kor nongko' ka iman, aman sampèyan. Kèng mon andi' kajhunilan ta' nongko' ka iman, bo, ghânèka sak-rosak sè bâdâ. Èparèngè tegghu, bhâi pas ngoca', "Yu', sapa sè nyobâ'â pakakassa mara? Engko' terro nèngghu jhem-tajhemmanna pakakassa bâ'na, yu'." Ghân tegghu pèra'. Ghân tegghu. Padahal rèng tegghu bânnè jaminan semma' ka Allah. Jangan-jangan pèra' nyambi jhâu ka Allah. Termasuk kakecca'an. Polana sè neng è adâ' sè mabâdâ mèghâ, bo, marèngès nèng è adâ', bânnè man-nyaman. Bânnè man-nyaman. Dhâddhi, ngèrèng abâ' padâ anyo'on, salèng paènga', sasarengngan, satarètanan, satatangghâ'ân, kadhi napa kaimanan sè tettebbhâ terjaga, karna ka'dinto tarowanna abâ' kaangghuy bisa ngaollè ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè samè molja, kadhi napa manabi seseorang ampon terlanjur kaislamanna pegghâ', kaislamanna pas rosak, kaislamanna bhântal ternyata. Sè jhâ' pon lun-sabellunna disebabkan apa? Riddah. Bisa keyakinanna yang menyebabkan keluar dari Islam. Bisa cacana, bisa kalakowanna. Manabi ka'dinto terjadi ka abâ', kadhi napa nèka? Nah, makanya ka'dinto dijelaskan kewajiban dâ' ka orèng sè kaislamanna pegghâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Yajibu ala man waqa'at minhu riddatun al-'audu fauran ilal islami bin nutqi bisyahadatain wal iqla'u amma waqa'at bihir riddah. Ketika abâ' terjadi kamortadan ka abâ', Islam mapegghâ', Islam marosak, Islam ka'dinto bhântal, maka kewajibanna ka'dinto sè partama dhuli abâli ka Islam. Fauron, dhuliyân. Kewajibanna dhuliyân. Dengan cara napa? Bin nutqi bisyahadatain. Sè partama ka'dinto. Dengan mengucapkan dua kalimat syahadat. Bân bânnè dengan niat dzikir, ghi. Dengan niat maso' Islam. Bânnè niat adzikir. Niatta niat maso' Islam. Nah, mangkana orèng murtad nèka ana' macem. Bâdâ sè orèngnga onèng, ènggi. Orèngnga onèng jhâ' abâ'na murtad karena mungkin faktor kesengajaan. Conto, karena saking cintana ka seseorang, akhirnya rela mengorbankan keimanannya demi ngejar orèng ghânèka. Kan bâdâ sè nga' ghânèka, èleppas aghâmana, aobâ kadhâng. Nèka terjadi. Nèka fakta nèka, realita. Terjadi Indonesia, terjadi nèng Indonesia nèka. Fakta, ètabâ. Tapè andi' masalah dalam keluargana, 4 taon berlalu, abâli. 4 taon berlalu, abâli ka'dinto. Karena bermasalah bân sè binè', abâli ka Islam polè. Nèka terjadi. Ka'dinto bâdâ sè atanya ka rèng-sarèng NU, teman. Karena kejadian nèka. Kaka'na, nèka bânnè Madhurâ tapi. Kaka'na ngabâng bâbinè', akhèrra noro' aghâmana sè binè', kalowar dâri Islam. Naudzubillah. Selama 4 taon apolong, andi' masalah abâli polè. Kadhi napa ka'dinto? Ènggi ka'dinto harus bersyahadat nèka. Bersyahadat. Bâdâ orèng ka'dinto kalowar dâri Islam ta' apangrasa. Karena ta' onèng ka èlmona, ènggi. Ta' onèng ka èlmona, saèngghâ andi' keyakinan ta' teppa'. Atau acaca sè bân-sarombân sè sampè' kalowar dâri Islam. Bisa jadi ka'dinto la. Orèng sè saka'dinto Poko' lastarèna acaca nga' ghânèka pas asolat. Karna bâ'na ta' pangrasa, asolat. È solat bâdâ syahadat Islam berarti. Islam. Ka'dinto Islam, manabi sè saka'dinto. Sè dhâddhi masalah tako' lastarèna acaca pan-ponapan, jhât abâ'na ta' patè asolat, sobung maso'. Ah, nèka bahaya, nèka bâdâ implikasi hukum nèka, ka sè binè' bân samacemma nèka. Dari faktor ka'dinto. Di pertama dengan mengucapkan dua kalimat syahadat menyengaja ka'dinto. Dengan niat maso' Islam. Bân fauron, dhuliyân. Mon jhât abâ' onèng, "Dhu, ko' tabâlâccar, yâ, sè makalowar engko' dâri Islam," dhuli abâli. Dhuli abâli ka Islam. Termasuk bâdâ orèng soma aslina jhât kafir, terro maso'a Islam, onèngan dhuliyân jhughân. Kodhu dhuliyân. Mangkana kaulâ serrèng mator dâri awal, mon bâdâ rèng maso'a Islam, jhâ' tos-antosaghi ka pasèra. Saompama ajhâlân sareng pèyan apolong, ta' carèta'an noro' jhâlân, temmo menyampaikan keinginanna. "Syekh Ahmad, dhân kaulâ terro maso'a Islam." "Oh, ongghuwân?" "Èngghi." "Ongghi ngèrèng." Tekka' teppa' ajhâlân, tonton bâkto ghânèka. "Ghi, torè, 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 syahadat." Sambi ajhâlân, ta' anapa. Tapè kaulâ teppa'na asalebbhârân nèka. Akaosan. Masa' pantes kaulâ nontona Islam? Tonton. Karna hokomma atèngghiyân mamaso' Islam orèng ètèmbhâng pèyan ghi' asalèn. Urusan adab nèka. Mon ghi' ngaola sè ideal, ghi' ghâllu ghi, kaulâ ghi' asalèna ghâllu, awudu'a, bâ, mon pas temmo matè. Sèra sè ajamin? Mon pas temmo aobâ pèkkèranna ollè samennit. Atau ghi' ngoca' ka orèng sè maso'a Islam, "Ghi torè-torè, mon maso'a Islam ka Masjid Bani Hasan." Posisina bâdâ è Pasar Manding. Jhâ' ghi' ghibâ ka Bani Hasan, pas èkassa', pas padhâddhi. "Ghi torè, mon. Mon èpalèngghiyâ, palèngghi. Torè, lèngghi, syahadat." Jhâ' ghi' ghibâ ka Bani Hasan. Sèra sè menjamin perjalanan dâri Pasar Manding ka Bani Hasan salamet? Mon temmo abirughâ ka Bani Hasan èpajhendher trek è bârâ'ânna. Matè. Berarti kita ikut andil jhughân, kan? Bâdâ rèng matè, matè kafir, ta' maso' Islam gara-gara abâ' jhughân. Nah, mangkana nèka parlo èèlmoè. Parlo èèlmoè. Ah, nèka hukumnya saya cepet, pon. Ta' osa ngantos. "Èngghi torè, mon maso'a Islam. Ngantos ghâllu, èkassa' bâdâ Ustadz Rasidi." Wah, ta' osa, ta'. Ustadz Rudi, ta' osa. Empèyan onèng sadhâjâ kan asyahadat. Tonton, Mas. Tonton ghânèka. Ghânèka kewajiban. Mangkana sampè' ulama adhâbu, bahkan teppa' khutbah sekalipun, pas bâdâ rèng maso'a Islam, saraddhâ engko' maso'a Islam kor ka orèng sè akhutbah. Ji Ahmad akhutbah. Engko' ta' maso'a Islam, kecuali Ji Ahmad sè nonton ko', maka wajib ambu Ji Ahmad sè akhutbah. Wajib ambu tonton maso' Islam. Jhâ' ghi' pas jhâman sè, la ghi' teppa' khutbah, èlang-alangè pas sè, bâ, dhusa, yâ. Atau Ji Ahmad ghi' malastarèya khutbana, empon, ambu. Entarè pas tonton. Anapa? Karena keimanan adalah syarat mutlak ètarèmana amal. Tanpa keimanan, nonsen semuanya. Berbuat baik apapun, sobung sadhâjâ. Kalakowan bhâghussa, kalakowan bhâghus, tapè bisa manfaat è akhèrat, sobung. Manabi ta' èdhâsarè keimanan. Mangkana kodhu nèka. Nèka pertama, dhâddhi dhuli tonton kaangghuy asyahadat pertama. Nomer dua, wal iqla'u amma waqa'at bihir riddah. Kodhu melepaskan dâri parkara sè menyebabkan abâ'na ka'dinto dhâddhi rèng mortad. Keyakinanna sopajâ menyebabkan mortad, maka kodhu dihilangkan keimanannya. Ta' bisa abâ' asyahadat, tapè ghi' pagghun andi' keyakinan yang menyebabkan mortad. Ta' bisa. Ragu-ragu ka bâdâna Allah, buwâng ghânèka. Ragu-ragu ka kemahabaikan Allah, buwâng ghânèka. Kodhu èbuwâng. Mangkana saongghuna orèng sè odi'na palèng nyaman, orèng sè imanna mantep. Nyaman odi'na. Karna andi' keyakinan penuh bahwa Allah Maha Adil, ta' mungkin dhalim ka abâ'. Allah Maha Baik, ta' mungkin akon lalakon sè ta' baik ka abâ'. Allah ka'dinto Maha Sayang ka abâ', ta' mungkin Allah ka'dinto Pèra' aghâjâ' abâ' ka'dinto èn-maènan bân sarong, ta' kèra, sayang ka abâ'. Apapun yang terjadi, apapun yang terjadi, pasti sebenarnya ka'dinto untuk kebaikannya kita. Atas dasar sayangnya Allah, adilla Allah, baikka Allah, nèka ètèbâ'aghi ka abâ'. Abâ' adu'a semma. Mon rèng iman nyaman, adu'a ètarèma. Oh, berarti Allah ingin menunjukkan kebaikannya kepada kita. Kemurahannya kepada kita. Abâ' adu'a sareng Allah ternyata ta' dhuli ètekkanè. Oh, berarti Allah ingin menunjukkan bahwa abâ' bânnè pasèra-pasèra. Mon pas tiap adu'a katarèma, kan ampo dhâdhâ nèka pas ngadhek, pas. Arèng ko' sè adu'aaghi, yâ, ta' apa, wan. Mon engko', wah, engko' la. Nah, ini bâbâjâ jhughân, kan. Mangkana sareng Allah kadhâng keinginanna kita ta' ètekkanè. Karena Allah ingin menunjukkan, bâ'na rèya bânnè sapa-sapa. Engko' sè ngator kabbhi, ca'èpon Allah. Nah, abâ' sadar, iyâ. Engko' adu'a bârâmma'a bhâi, mon bân Allah ta' èkasokan, ta' bisa. Sapa'a bhâi nolongè engko', mon Allah ta' akarep, ta' bisa. Berarti Allah ingin menunjukkan kemahakuasaannya. Kemahamutlakka Allah è dhâlem ngator sadhâjâna, ta' bisa dititah dengan doa kita, ta' bisa dititah bahkan dengan ibadah kita. Nèka mon iman, mon ta' iman kan aghârungong, Mas. Ca'èpon soro adu'a, adu'a pon adu'a. Asolat pon asolat. Aduha bân arè, maca Waqiah bân malem, ma' pagghun nga' nèka. Nah, kan ya. Nah, ini nyam ngaro nyama, Pak. Makanya kaulâ sering mator ka rèng-sarèng. Mon bâ'na ra-kèra asoladhâ duha, tojjhuwânna dhunnya, mon pas ta' èberri' bân Allah nyam ngaro nyama, neng-enneng jhâ' aduha ghâllu, sampè' atèna bârâs. Kaulâ ngoca' ka rèng-sarèng. Ma' jârèya bâ'na. Iyâ, nga' jârèya. Ètèmbhâng bâ'na kalowar dhâri Islam nèka, la nyala'aghi solat duha, Mas. Kan ampo bâdâ orèng ghi, la nyala'aghi sorat Waqiahna, Mas. Gara-gara ta' tekka. Solat duha cap pappa'an ta' kaè. Sè, bâh, mortad. Jhâ' empon, jhâ' ros-terrossaghi. Iyâ, kiai sapa ro sè malaèna, ustad sapa? Ca' nanga' rè, iyâ, adâ' apa rè? Berarti jhâ' apa rè Islam? Wah, kalowar, empon, jhâ' ros-terrossaghi. Kaulâ ngoca' ka rèng-sarèng. Mon kèra aduha tojjhuwânna èpalancar saompama usaha dan samacemma. Bilâ aduha ta' lancar abâ'na nyam ngaro nyama, ambu bhâi jhâ' aduha. Tèmbhâng kalowar dhâri Islam. Empon ambu, pateppa' ghâllu atèna. Mon atèna teppa' bârâs, buru, Mas. Buru lakonè, Mas. Para rabu sè samè molja, selain kawâjibhân sè duwâ' ghi' buru, asyahadat bân melepaskan dhâri parkara, adhingghâl parkara sè menyebabkan abâ' mortad, wa yajibu alaihin nadamu ala ma sadara minhu, wal azmu ala alla ya'uda limithlihi, wa qada'u ma fatahu min wajibati syar'i fi tilkal muddah. Ka'dinto kawâjibhânna selanjutnya polè. Selain sè duwâ'ân ghi' buru, jhughân wâjib kasta terhadap pan-ponapan sè èlakonè abâ' sè menyebabkan abâ' kalowar dhâri Islam. Karna ka'dinto buktè tobhât adalah kasta. Ca'èpon Kanjeng Nabi kan, "An-nadamu taubah." Kakastaan adalah tobhât. Penyesalan itu taubat. Inti dhâri tobhât kan menyesal. Karna menyesal pasti abâli polè. Iyâ, engko' kalèro rè, abâli polè. Iyâ, yâ, engko' entara ka pasar Manding, ma' temmo dâ' lao', yâ. Boh, iyâ, engko' bâli polè. Engko' ma' temmo akon lalakon ka binè ngamok ghellâ', yâ. Padahal masalah kènè' arè engko' rowet moso lowar binè cabo' kakan kèya. Mon kasta, wan. Lah, pastèna abâli biyasana, Mas. Asapora. Makana kodhu kasta. Mon bâdâ rèng alako sala temmo nyengngir, nah, ini perlu dipertanyakan. Alako sala bânnè sossa pas pèrak, ini perlu dipertanyakan. Bahkan pèrakka alako sala, dusana pèrakka arajâ'ân bân dusana sè ngalakonè kasala'an. Norkop orèng, sala, sala. Dusa, dusa. Kèng mon pèrak, pèrakka norkop orèng, arajâ'ân bân sè norkop dusana. Anapa? Pèrak alako sala. Bertentangan nèka kan, pon. Biyasana kasta mala pèrak. Anèka bertentangan. Dhâddhi wajib kasta sala sèttongnga. Bân wajib asajjhâ neng è abâ'na untuk ta' abâli polè, untuk ta' mangulangi polè pan-ponapan sè ampon èlakonè. Bâdâ orèng nèka kan acem-macem. Bâdâ orèng nèka dhâri kafir Islam. Kafir polè. Islam polè. Kafir polè. Islam polè. Bâdâ kè' ghânèka, dhâri kafir pas terros. En-maènan. Nah, è ka'dinto ulama pas berbeda pendapat. Apakah masih bisa diampuni? Rèng-orèng sè bilâ kafir, Islam, kafir, Islam, kafir, Islam. Kan en-maènan. Sebagian berpendapat rèng nga' jârèya ta' bisa. Karena jârèya en-maènan, bâdâ dhâbu nga' ghânèka. Tapè jhâ' mon sè enjâ', kor ta' matè dâlem kabâdâ'ân teppa'na kafir. Kor abâli ka Islam polè, buru. Buru jârèya. Dhâddhi kodhu matèna kafir, buru ta' mon ghi' abâli ka Islam bârâmpa kalè, pagghun ètarèma. Bâdâ dhâbu nga' ghânèka. Tapè nèka bahaya, bahaya. En-maènan dâlem kadhi ka'dinto. Terros, "Wa qada'u ma fatahu min wajibati syar'i fi tilkal muddah." Kawâjibhânna rèng sè mortad, mon pas ta' dhuli abâli ka Islam, bâdâ samènggu saompama, satu pekan ta' dhuli abâli ka Islam. Maka bilâ abâli ka Islam, kawâjibhân sè èdhinggâl è dâlem satu pekan wâjib qadha. Ta' asolat sapekan, maka dalam satu pekan wâjib qadha'è. Solat dhuhur èngghi pèttong arè, berarti pèttong kalè. Asar sadhâjâ. Bahkan mon andi' kawâjibhân zakat, pas ta' azakat karna è bâkto mortad, bilâ abâli ka Islam, wâjib azakat. Wâjib nèka azakat. Nah, è ka'dinto polè ada perbedaan-perbedaanna ulama. Saka'dinto, apakah kalakowanna orèng sè mortad sè sabellunna bilâ maso' Islam nèka hangus? Nèka berbeda. Imam Syafi'i adhâbu, kor abâli ka Islam, maka abâli polè ghânjhârânna. Kor abâli ka Islam. Nèka Imam Syafi'i. Tapè Imam Malik, Imam Malik ka'dinto adhâbu, Imam Hanafi adhâbu, mon bâdâ rèng mortad, maka amal sebelumnya kabhâghusânna angos kabbhi. Pernah azakat, pernah ahajji, pernah powasa, asodoko, bangun masjid, lobâr sadhâjâ, Mas. Èlang sadhâjâ kabhâghusânna. Nèka Imam Hanafi. Salah satunya. Kèng ca'èpon Imam Syafi'i, kor abâli ka Islam, pabâli polè ghânjhârânna. Nèka dhâbuna. Tapè nèka intina saèstona, bânnè soal perbedaan ka'dinto, intina bahaya ternyata mortad. Parlo tè-ngatè saka'dinto. Parlo kangastètèyan. Ah, kadhi napa manabi orèng sè asli jhât kafir pas maso' Islam? Manabi pernah alako bhâghus kadhi napa? Pernah sodako saompama. Apakah nèka ètarèma mon pas maso' Islam? Nèka beda pendapat jhughân. Sebagian adhâbu kor maso' Islam, maka akan jadi kebaikan pada dirinya. Tapè sebagian adhâbu, "Ta' bisa, karena syarat untuk dapat pahala èbâjâr bân Allah kodhu iman ghâllu." Asodako atas dasar keimanan. Bâdâ orèng kafir, kèng nolongè orèng sè abângon masjid, karena jhât orèng baik. Apakah nèka bisa èarep ghi' kabhâghusânna? Sebagian adhâbu bisa. Tapè sebagian yang lain adhâbu ta' bisa, karena syaratnya kodhu iman ghâllu. Mon ta' iman, ta' èken-rèken amalla. Mayoritas saka'dinto, ya. Nèka bahayanya maksudnya. Bahaya. Dhâddhi wajib qadha, ca'èpon ka'dinto. Wajib qadha pan-ponapan sè èdhinggâl è bâkto mortad. Ghi mon bâdâ sabulân, sabulân berarti. Pas sampè' sabulân. "Fa in lam yatub wajabat istitabatuhu, wa la yuqbalu minhu illal islamu awil qatlu." Oh, nèka bâk berrâ' nèka. Mon pas ta' endâ' abâli, ta' endâ' atobât, maka seorang pemimpin wajib istitabah, wajib minta orèng ghânèka kaangghuy abâli ka Islam, atobât. Kodhu atobât, èpènta rèya kan, sareng pemimpin, ghi, sareng imam. Wajib èbâli, "Wa la yuqbalu minhu illal Islam awil qatlu." Ta' ètarèma, pèlèyanna duwâ', ca'èpon ka'dinto. Islam napa matè? Untuk orèng mortad, ngghi. Islam napa matè. Tapè nèka bânnè sakabbhiyânna orèng bisa nga' nèka, hi. Nèka pamimpin, bhârâ, hi. Tako'na jemaah Bani Hasan, seumpama, wa' dissa' bâdâ orèng mortad. Tos, entarana bân ko'. Bâ'na Islama apa matèya? Seumpama bânnè nga' ghânèka. Ghânèka kewajibannya pemimpin. Kawâjibhânna, mon kaulâ bân sampèyan bânnè pamimpin, neng-enneng. Jhâ' dâpa' nyambi parang, pas nyambi tèmbhâk. Bânnè tempaddhâ. Bânnè tempaddhâ. Nèka bhidhâ. Nèka ranahnya pemimpin dan penerapan hukum. Nèka pembahasan lanjhâng mon èbahas soal ka'dinto. Apakah setiap harus èpaka'dinto? Nèka jhughân ada kondisi tertentu nèka yang akan membahas ka'dinto. Tapè nèka ranahnya imam, ranahnya pemimpin, bânnè orèng sembarangan. Mon jhât bâdâ naghârâ ternyata sudah menerapkan jhât hukum Islam penuh, maka ghânèka pemimpinna sè wajib mènta, "Yo', tobhât." Mon ta' bâli, duwâ' okomanna ghânèka, matè atau Islam. Matè atau Islam. Nèka tapè pamimpin, bânnè sembarang orèng sè bisa saka'dinto. "Wa yabtulu biha shaumuhu wa tayammumuhu wa nikahuhu qabla ad-dukhul, wa kadza ba'dahu in lam ya'ud ilal Islami fil iddah." Nah, nèka konsekuensi dâri rèng mortad tentang hokom nèka, tentang hokom. Orèng manabi ka'dinto mortad, mon pas teppa' apowasa, powasana bhâtal. Bâdâ orèng apowasa. Sampè' sèyang pas temmo mortad, ngalakonè ridda, bhâtal powasana. Bhâtal powasana. Ka'dinto bhâtal. Ah, mon pas abâli ka Islam polè kadhi napa? Lastarè mortad, langsung abâli ka Islam. Pagghun bhâtal, bhâtal powasana. Kèng wajib imsak, wajib nahan diri, pagghun ta' ollè adhâ'âr, ta' ollè ngènom, bân sè mabhâtal, sampè' coppet arè. Bilâ kalowar dâri Ramadan, langsung wajib qadha. Mon sèttong Syawal kan ta' ollè apowasa. Bânnè pèra' ta' ollè ghânjhârân, ollè dhusa harom mon apowasa nèng sèttong Syawal. Dâri semangat sampèyan, "Engko' lebur ka powasa, arè Ramadan korang kok." Laènna tellasan sampèyan masaè apowasa, bâh. Bânnè ollè ghânjhârân, ghi, ollè dhusa sampèyan apowasa è sèttong Syawal. Wajib qadha, berarti nèng è tangghâl 2 Syawal wajib qadha. Nèka mon pas mortad, abâli ka Islam, wajib nahan lapar bân sadhâjâ sè mabhâtal sampè' coppet arè. Wajib qadha karena tetep bhâtal nèka powasana. Tayammum, bâdâ orèng atayammum, pas mortad, bhâtal tayammumma. Bhidhâ sareng wudu. Manabi wudu bhunten. Bâdâ orèng lastarè awudu pas mortad, apakah bhâtal wudu'na? Bhunten. Mon pas abâli ka Islam, pas terros asolat, essa, essa. Poko' è bâkto mortaddhâ ta' ngalakonè sè mabhâtal ka wudu, sè pa'-empa' kassa' pon, ghi. Ta' èlakonè, enten aman ghânèka. Nèka wudu, mon tayammum, bhâtal tayammumma. Wa nikahuhu qabla ad-dukhul, termasuk sè bhâtal pernikahan. Mon bâdâ orèng akabin nika, pas mortad, maka pernikahannya bhâtal. Manabi ghi' ta' èdukhul, ghi' ta' ajima', bhâtal. Manabi pon ajima' kadhi napa? Lastarè èakad, pon lastarè akompol sareng sè binè'. Kèng pas mortad. Bisa sè binè' atau sè lakè' mortad. Manabi saka'dinto, "Wa kadza ba'dahu illam ya'ud ilal Islami fil iddah." Mon lastarè ajima', bhâtal, bhâtal manabi ta' dhuli abâli ka Islam è dâlem masa iddah. Artèna, mon lastarè mortad, dhuli abâli ka Islam, maka pernikahannya nèka normal polè. Ca'èpon ulama nèka hokomnya mauquf. Bâdâ orèng sè onyama A, akabin sareng B. Lastarè akompol pon apolong. Mortad A nèka. Napa nèka bhâtal? Bhâtal manabi ta' dhuli abâli ka Islam è dâlem masa iddah. Kèng mon ghi' dâlem masa iddah pas abâli ka Islam A nèka, maka pernikahannya aktif kembali. Mauquf nèka napa bhâsa, dinonaktifkan keabsahan pernikahannya. Dibekukan keabsahan pernikahannya. Manabi mortad, manabi pon lastarè ajima' nèka, dibekukan. Kadhi napa manabi pas è dâlem masa pembekuan Bukuan hokom pernikahannya ini ka'issa'na pas terjadi hubungan seumpama. Apakah wajib èhad zina? Ta' wajib. Haram, haram pagghun dhusa. Kèng ta' wajib èhad zina. Ta' wajib èhad zina. Nèka hokom. Dhâddhi, mon dhuli abâli ollè sapekkan 10 arè, abâli polè ka Islam, aktif polè pernikahanna. Saè polè. Nèka hukumnya, hi, hokom pernikahanna orèng murtad. Hokom pernikahanna orèng murtad. Mon sabellunna èjima', tekka' lastarè èakad, sebelum ajima' pas murtad, bhâtal. Manabi lastarè èjima', ka'dinto sè bhâtalla pernikahanna, manabi ta' abâli ka Islam sebelum masa iddah habis. Manabi abâli ka Islam è dhâlem masa iddah, aktif polè pernikahanna. Mon sampè' lèbât masa iddah pas abâli ka Islam, kadhi napa carana pernikahanna? Akad dhâri awal polè. Akad dhâri adâ' polè, bâdâ wali, bâdâ duwâ' saksè. Kodhu nga' ghânèka polè. Akadhi sè biyasa. Mangkana orèng ngakadhâ biasana èpasyahadat dhimèn, hi, aghâ-jâghâ. Tako' bâdâ rèng ta' onèng, andi' kayakinan, kalakowan, andi' caca sè makalowar abâ'na dhâri Islam. Mangkana èpasyahadat dhimèn. Termasuk walina èpasyahadat, nèka kan, ghi? Termasuk sè akabina èpasyahadat. Karena mon pas wali, mon pas murtad, nèka ta' sah akad nikana. Coba ngerti, "Wala yasihhu aqdu nikahihi." Ta' sah akad nikana orèng murtad. Anikah sareng pasèra, pasèra abâi, baik anikah sareng orèng Islam atau anikah sareng orèng sè bânnè Islam, pernikahanna nèka ta' sah, manabi rèng murtad. Bâdâ wali seumpama murtad, ta' sah dhâddhi walina pottrana. Nèka pernah kejadian di suatu KUA. Pernah kejadian neng è suatu KUA. Kejadianna saka'dinto. Bâdâ orèng akabin bân rèng binè'. Akabin bân rèng binè' ka'dinto murtad. Murtad apèsa sareng binè' sè partama. È bâkto murtad, akabin bân bâbinè' laèn. Akabin sareng orèng binè' laèn. Akabin moso orèng nèka. Anèka pagghun ta' Islam. Bâbinè'na sè èkabin bânnè rèng Islam. Akabin. Andi' ana'. Bit-abit lastarè andi' ana', apèsa bân binè' nèka polè. Nèka kejadian neng Indonesia, apèsa. Sareng nèka apèsa. Lastarè apèsa maso' Islam. Maso' Islam. Makabina pottrana. Kan binè', teppa'na pottrana. Èselidiki sareng petugas KUA, ada pemeriksaan, kan? Periksa. Ècarè, napa, èsarè informasi. Ternyata informasina nga' ghânèka. Pertama Islam, pas murtad, begitu murtad, akabin bân rèng binè' laèn sè bânnè Islam. Andi' pottrè, andi' ana' binè'. Apèsa moso sè binè', pas dhâddhi Islam polè, maso' Islam polè. Bit-abit ana'na èpanèka'a, awaliyana, ta' bisa nèka pon. Nah, nèka bâjâ jhughân ka tokang makabin, ya. Tadidik, kan, kemang, pon. Informasi nambu lengkap, nèka, pon. Èngghi mon nèka ento aman, mungkin. Tako' tadidik èpènta makabin è Sorbhâjâ, ya, ma. Bisa jadi, nèka. Bisa jadi, sèra walina. Parlo èkorè' èanu jhughân, ètabâng nè' jhughân. Karena mon pas èakad kan ta' sah. Mon ta' sah kan perzinahan dhâggi'ân. Kejadian mon pojhur bâng cerdas petugas saya ini. Cari informasi, ternyata ngghi ta' bisa. Hakim akhirnya yang menikahkan pas wali hakim. Ini ya penting, penting hukum. Karena akan berkelanjutan nèka dhâggi' terros. Mon nèka ta' èpegghâ', ètorot berkelanjutan secara hukum. Mungkin èpalestarèya sakalè, tèra' nèka pon. Karè sakonè' nèka, ma' lestari pembahasan murtad. "Wa tahrumu dzabihatuhu." Polè rèng murtad nèka sambelliyânna haram. Mon bâdâ rèng murtad nyambelli ajâm, sapè atau embi', ghânèka bangkai hukumnya, ta' kèngèng èdhâ'âr. Tinggal pon parèngaghi ka ternakna, mon pas terjadi, coma. Mè' ngobu lele, mèyan parèngaghi ka lele. Napa to ngobuna kocèng, napa? Ta' nèng dhâ'âr. Haram sambelliyânna orèng murtad. "Wa la yaritsu wa la yuratsu." Rèng murtad polè ta' ollè aparèng warisan bân ta' ollè narèma warisan. Bâdâ orèng murtad, soghi saompama, maka ta' ollè aparèng warisan. Pottrana, binèna, rèng seppona, tan-tarètanna, ka'dinto ta' kèngèng narèma warisan dhâri orèng sè mortad, ta' ollè diwariskan artana. Wala, èngghi, wala yarisu, ta' ollè awarissaghi. Wala yarisu, ta' ollè narèma warisan. Wala yurasu, bân ta' ollè èwarissaghi, ya, ngèto. Narèma warisan ta' ollè, awarissaghi ta' ollè. Bâdâ orèng mortad, saompama, andi' rèng seppo soghi, maka poto sè mortad ta' kèngèng narèma bâgiyân warisan. Ta' kèngèng, ten. Anèka hokomma èngghi. Terros kadhi napa dhâggi'? Anèka hokomma dhâggi' artana dhâddhi arta fe', ya. Dhâddhi intinya ta' ollè èwarissaghi, ta' ollè narèma warisan. Nèka rèng mortad. Wala yusalla alaihi, wala yughsalu, wala yukaffanu, wala yudfanu, wa maluhu fai'un. Rèng mortad polè ta' ollè èsolataghi, haram hokomma nyolataghi orèng mortad. Rèng sè bânnè Islam, empèyan ngaghungè sareng bânnè Islam, baik bân empèyan, pas sèdhâ, tettep ta' ollè solataghi. Karena bâdâ doa pengampunan dâlem solat, dan ghânèka ta' berlaku. Mon ka orèng sè menyekutukan, ta' berlaku, ta' ètarèma. Empèyan justru ollè dhusa. Rèng mortad, rèng sè bânnè Islam, ta' ollè èsolataghi. Haram hokomma. Wala yughsalu, ka'dinto jhughân, napa nyamana, ta' wajib èpandi'i. Dhâddhi, kita ta' wajib mandi'i. Kèng saompama bâdâ orèng sè mandi'i, enten ta' haram. Nah, nèka pentingnga ajhâr, ghi. Kèng mon èbahas lanjhâng urusan nahwu sorof, ghi. Nèka mon ta' onèng ka nahwu sorof kan èharamaghi sadhâjâ, pas mandi'i haram berarti, karena wala kadhâ'. Nèka ada hukum terperinci, nèka. Nèka pentingnga orèng ajhâr nahwu sorof, ilmu balaghah, dan semacamnya, ka'dinto polè. Walaupun atof kadhâ'. Wala yughsalu, bânnè haram, ghi. Bânnè pas ta' ollè èpandi'i pas haram, enten. Pèra' ka'dinto ta' wajib èpandi'i. Mon bâdâ rèng mandi'i, rèng sè bânnè Islam, ta' dhusa. Wala yukaffanu, ta' wajib èbhundu'. Berarti sènga' pas èdinggâlâ, èdinggâlâ ta' dhâddhi soal, kor ta' aghânggu ka sè laèn. Wala yudfanu, ka'dinto ta' wajib èbhendhem. Saompama pas èontallaghi ka tasè', saompama, tapè kan ada sisi kemanusiaan dan keamanan, tako' dhâddhi panyakèt dan semacamnya, dan sisi kemanusiaan ta' anapa, bhendhem, èbhundu', èpandi'i ta' anapa. Kèng ta' wajib. Manabi solat haram. Manabi mandi'i, mondu' sareng abhendhem ka'dinto ta' haram. Tapè ta' wajib, jhâ' èdinggâlâ ta' anapa. Kèng tanto rè tunjukkan keindahan Islam. Terakhir, wa maluhu fai'un. Artana orèng sè mortad dhâddhi arta fai'. Arta fai' nèka arta yang dikembalikan ke umat Islam. Karena Allah itu menciptakan sesuatu jhât untuk hamba-hambanya yang soleh, diperuntukkan. Artana orèng sè mortad ka'dinto ta' abâli ka ahli waris, tapè ka umat Islam. Ta' ollè narèma warisan, ta' ollè warissaghi. Ka ka'emma dhâggi' artana rèng sè mortad diberikan ke Baitul Mal sè lurus. Sobung Baitul Mal sè lurus, ta' parcajâ, pasra'aghi ke seorang tokoh yang bisa dipercaya untuk dimanfaatkan kemaslahatan umat. Oh, bâdâ takmir Masjid Bani Hasan, jiyâ masjid ipin, bâdâ tadidi', bâdâ kèmang. Pasra'aghi, nèka. Nèka artana rèng mortad. Tarèma, tarèma. Ghâbây untuk kemaslahatan umat Islam. Saka'dinto nyo'on sapora sè angsara. Jhâ' nangghung jhughân polè. Mon èrinci ano cora' abit ghâllu' dhâggi' abahas mortad bhusen ghâllu' sampèyan. Dipalastarè sakalè. Nyo'on sapora, dhâr bâdâ'â manfaatta. Èngghi. Èngghi. Ètotobhâ dhimèn, ghi, mè' bâdâ sè palèmana sakalè, ghi. Mè' bâdâ binè'an tako' amassa, ghi. Dhâr bâdâ'â manfaatta, dhâr bâdâ'â barokana. Jhâ' ghi' partanya'an lastarèna ka'dinto. Sadhâjâ sè saè murni dhâri ajunanèpon Allah, kasala'an, kakhilafan murni dhâri kabudhuwân pribadi bhâdhân kaulâ. Wa akhiran, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.